بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه إلى يوم الزحام. أما بعد. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Marilah dalam kesempatan malam hari ini kita sama-sama mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita sama-sama diberi oleh Allah pertolongan untuk belajar ilmu. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah majelis taklim rahimakumullah. Masih lagi tentang Rasulullah sidin berpakaian, babaju. Nah, batapih, bagamis, basurban, bakupiah, macam-macam. Kada nang anu tu lah Nabi. Nang kaya kita jua sesuaiakan. Lamunnya misalnya ka masjid, bagus basurban, batapih, bakupiah, babaju. Tapi lamunnya ka pahumaan, cocok lah basurban? Kada cocok lah pahumaan basurban. Atau misalnya ka mall, ka mall tu sidin basurban, cocok lah basurban ka mall? Atau babulang ka mall, kada pas. Misalnya Nabi perang, sidin memakai baju perang, memakai baju perang ringkas. Lamunnya Nabi handak guring, pakai baju pas nang guring. Lamunnya Nabi ka masjid, pas baju ka masjid. Lamunnya ka masjid misalnya basalawar katok haja, boleh lah. Boleh haja. Basalawar katok haja, misalnya masjid kada babaju, kada bakupiah kada, basurban kada, basalawar katok kan, pusat sampai lutut. Boleh lah sembahyang, boleh haja. Tapi kada pas. Kada pas. Nah. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melajari lawan kita barataan. Jadi Nabi itu bisa jua sidin kada bakupiah, bisa jua. Lupang bisa kurangnya, apa jua kada bakupiah itu nya, sembahyang kada bakupiah, Nabi jua bisa. Jadi kita kada, kalau mengisi ilmu itu nyaman, nyaman berarti kada pernah menyalahkan orang tu, kada pernah. Kada pernah mamburukakan urang tu, kada pernah. Karena surang jua banyak jua kakurangannya. Nah, Nabi memakai baju, sidin memakai kena kaya apa? Kaya itu pang. Nah. وكان, sambungannya. وكان إذا لبس ثوبا لبسه من قبل ميامنه ويقول: الحمد لله الذي كساني ما أواري به عوراتي وأتجمل به في الناس، وإذا نزع ثوبه أخرجه من مياسره. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memakai ia akan kain, akan baju, akan tapih, maka memakai ia akan dia daripada pihak kanannya. Paham? Kita memakai baju, bedulukan dari tangan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyar kiri. Hanyar baca salawat, melimai, Allahumma shalli ala, Allahumma shalli ala, Allahumma shalli ala. Bismillah. Hanyar pulang berdoa pulang Nabi, imbah kanan tadi dapat pahala, mangimai baca salawat dapat pahala, bacaramin pulang, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Allah, bagusakan sebagaimana bagusnya Engkau menciptakan aku, maka bagusakan akhlakku. Ya Allah, bacaramin bagusnya Engkau menciptakan aku. Nah, ada bahidung, bawang, bamata, batalinga, nah, bakening, bamata, bagusakan akhlakku dalam hati. Nah, kaya itu jua babaju. Lalu Nabi mangata, imbah sidin mamakai makanan tadi, mangata Nabi, mengucapakan Nabi, membaca Nabi, "Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa tajammalu bihi fin nasi." Artinya, segala puji bagi Allah Ta'ala yang memberi pakai ia akan daku, pakaian yang menutup akan daku dengan dia, dengan baju, akan auratku. Udah mencaramin kita tadi, ya Allah, bagusnya aku sudah bagusakan akhlakku. Imbah itu berbaju, alhamdulillah, engkau beri baju. Segala puji bagi Allah, ya alhamdulillah, engkau memberi baju nang menutupi aurat-auratku. Coba kita kada berbaju, bagus lah. Kada berbaju kita, kada bersalawar kita, kada betapih kita, baiklah. Ke masjid sini kita ditangkap orang benar. Karena berbaju tadi, berbaju, betapih, nah, bagus. Coba pian kada berbaju, kada betapih, kada bersalawar, masuk ke masjid nih, bagus lah. Nah, jadi alhamdulillah Tuhan menutupi auratku. Tuhan memberi aku baju, Tuhan memberi aku. Alhamdulillah. Ya. Lamunnya kada hafal doanya, ya itu tadi barang sedikit. Alhamdulillah Tuhan beri baju, beri pakaian aku. Udah, ya, daripada kosong lalu. Kada hafal pang bacaan doanya. Batulisan tu di caramin. Yang kita baca ni, ya Tuhan, ya Allah, engkau memberi apa? Memberi baju, alhamdulillah. Nah, baca. Maingatakan, imbah masuk berarti apa? Tangan kanan mangimai, hanyar baca doa, alhamdulillah ya Allah, engkau beri baju. Bagus memang bajunya. Nah, orang kada diberi baju tu kasihan. Nah, kita alhamdulillah pakaian. Lalu baca doa, artinya segala puji bagi Allah Ta'ala yang memberi pakai ia akan daku, pakaian yang menutup aurat, menutup akan dengan dia akan auratku, dan aku berperhiasan dengan dia pada hadapan manusia. Lalu bagus baju sesuai lawan keadaan. Jangan kada sesuai lawan keadaan. Lamunnya misalnya ka pasar bebulang, nah, ngalih batukar. Dan apabila berkehendak meninggalkan, memacul artinya, nak melepas ia akan kainnya, akan bajunya, maka mengeluarkan ia akan kainnya itu daripada kiri. Nah, mamacul baju, pacul. Nah, mana badahulu? Kiri badahulu. Ya kita, apa aja badahulu? Kanan aja langsung. Nah, nang menuruti kiri tadi kita dapat pahala. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam malapas baju sidin itu, apa ngarannya, mengeluarkan ia akan kainnya itu dengan kirinya, mamacul dengan kiri. Berarti namanya kita memasang anu, sorban mulai kanan tuh, dan namanya mamacul sebelah kiri. Dapat pahala karena menuruti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lamunnya kita berselawar, Bang, batis kanan dulu, hanyar batis kiri. Nang bagus itu selawar panjang itu beduduk dulu di ranjang, basuakan, Bismillahirrahmanirrahim, batis kanan, basuakan batis kiri, hanyar berdiri, masuakan. Itu di dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Lamunnya kita memakai selawar, selawar apa kah? Selawar katuk kah? Selawar cawat kah? Masukkan dulu, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini ibarat itu selawar panjang. Bismillahirrahmanirrahim, kanan, mungkin hanyar naik. Lamunnya tapih, Bang, tapih dulu, batis kanan dulu. Hanyar batis kiri. Tetap. Kada nang mulai atas tuh, tapi mulai atas. Kada, mulai bawah, nah, hanya dapat pahala, nah, dapat pahala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kaya itu. Kena macul, nah, kiri dulu, hanyar kanan. Mamacul, macul selawar, kiri dulu, diingatakan, karena semuaan gawian itu adalah ada dilajari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai makan, ya Allah, ada semalam kita mulai makan, kaya apa Nabi makan, kaya apa Nabi menghormati makanan, dan kaya apa Nabi minum. Sedangkan kita ni gawian kita saban hari jua makan minum. Ya Allah, makan kaya apa makan Nabi, kaya apa minum Nabi, sudah pulang. Kaya apa duduk Nabi, sudah. Nah, kemudian berpakaian pulang. Kawalah kita kada, apa namanya, maingatakan lawan Nabi itu ada, tapi semuaan gawian kita tuh nah ada seberataan dicontohkan oleh Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita banar ingat kadanya lagi. Maingatakannya nah ngalih. Kada ingat. Nah, ini tadi sidin lamunnya mamuruk, mamakai tangan kanan. Lamunnya melepas, tangan kiri. Mamuruk tapih, mamuruk salawar, mamuruk macam-macam. Kanan badahulu, hanyar kiri mamacul. Wa kana idza labisa jadidan a'ta khirqa siyabihi miskinan summa yaqulu ma min muslimin yaksu musliman min samli siyabihi la yaksuhu illa lillah illa kana fi dhamanillahi ta'ala wa hirzihi wa khairihi ma warahu hayyan wa mayyitan. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memakai ia akan kain yang baru, mamakan sidin nih ada mamakai baju hanyar. Ya, kaya kita kan baju hanyar, ada baju hanyar. Maka ia memberikan kainnya yang buruk itu akan orang yang miskin. Lalu nang bakas nang baru itu diberikan sidin. Nang sudah dipakai bertahun-tahun itu diberikan sidin. Akan orang yang miskin, kemudian maka ia bersabda, tiada daripada orang yang muslim yang memberi pakaian mereka itu akan orang muslim daripada kainnya, pakaian tadi, yang buruk, artinya buruk itu nang ujar kita tuh layak pakai. Nang kada buruk banar tu nah, layak pakai masih dibariakan kain tadi. Kena itu sudah kita ada baju hanyar. Padahal tiada ia memberi akan dia pakaian, melainkan karena Allah Ta'ala memberi tadi karena Allah Ta'ala, melainkan adalah ia di dalam akuan Allah Ta'ala dan di dalam peliharaannya dan di dalam kebajikan selama ia menutup akan aurat orang yang muslim itu, padahal hidupnya dan padahal matinya. Selama inya memakai tadi, dapat terus kebajikan. Kebaikan dapat terus. Nah, ada nukar baju nang hanyar, nah bariakan. Nang buruk ni kada bilang jua malamari hibak. Kada pernah membariakan tapih, kada pernah membariakan baju, pernah menambahkan anu, baju nang 30 tahun yang lalu tu masih aja ada lagi ada. Hibak lamari baganti. Kada. Lamunnya ada baju hanyar, maka baju nang buruk tu dibariakan. Sayangnya jar kenang-kenangan, bayang dah, kada bahabisan ai kenang-kenangan bahari. Sampai baju nang lagi halus ada jua. Luar biasa. Nah, jadi menuruti Nabi itu baju dibariakan nang masih layak pakai. Nah, kenapa? Itu akan menjadi kebaikan sagan kita. Nah, apalagi baju nang kada sadang lagi. Kita belamak sudah awak. Kada bagus lagi baju, sudah kantat banar sudah. Bariakan, bariakan lagi. Nah, itu Nabi madahi lawan kita. Nah. Wa kana lahu firasyun min udmin hasyuhu lifun tuluhu zira'ani aw nahwuhu wa arduhu zira'un wa shibrun aw nahwuhu. وكانت له عباءة تفرش له حيثما تنقل، سنطاقين تحته. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai tilam daripada kulit yang merah. Kulit apa kan? Kulit unta kah? Kulit kambing kah? Habang. Yang telah dimasuk di dalamnya lif. Lif, kaya lif nang tangga apa? Nang naik turun tu pang. Apa itu lif? Yaitu sabut yang halus daripada kulit kayu yang halus. Nang kulit kayu nang halus tu. Karena di Makkah tu kadada kalo anu, apa, kapuk. Urang batanam kapuk kadada. Jadi kayu nang halus-halus tu diulah. Nah, Nabi kaya itu, di dalamnya tu ada kulit kayu nang halus. Panjangnya 2 hasta. 2 hasta tu kaya ini. 2 hasta panjangnya. Ya, berapa ya? 60 sentimeter. Berarti 60 kali 2, 120. 120 sentimeter kayaknya. Nah, itu panjangnya. Panjangnya 2 hasta. Atau seumpamanya, atau sekitar itulah, sekitar 2 hasta. Hasta itu sini, 2 hasta. Itu aja tilam Nabi. Nah, kita ni pang harat pada Nabi. Nah, apa? Nabi kaya itu aja tilam sidin 2 hasta aja. Dan libarnya 1 hasta. Nah, libarnya ini aja. Nah, itu tilam Nabi. Ingatlah lawan Nabi kita guring. Nyamannya, nyaman kita guring, masya Allah. Tilam, kada pernah kita tilam kaya ini guring. Nabi kaya itu. 2 hasta, lebarnya sahasta. Pas awak aja. Kada kawa baguling-guling namanya. Namanya baguling ya gugur. Barabah kaya itu, saparuh awak ai. Mulai namanya satu, mulai kepala sampai ka pinggul, hingga situ aja. Batis kada tilam lagi, berarti hingga situ aja. Hanya kita tuh ngeluh banar tuh, mah tilam kaya ini, guring. Iya dah, miskin ke dunia dah, ngeluh dah. Nabi sebaik-baik makhluk, kada ada mengeluh aja sih, biasa aja, enjoy aja. Jadi kita tahu tuh nyaman, kada terlalu banar, terlalu banar sakit. Nabi kaya itu nih. 1 hasta lebarnya. Nah, 1 hasta. Muat awak aja. Dan sejengkal, jadi 1 hasta sejengkal tambah. Atau seumpamanya, atau sekitar itulah. Sehasta tambah sejengkal. Dan adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam iba'ah, yakni baju kelawar. Ada Nabi bisi baju, baju kelawar. Dihamparkan baginya ke mana ia berpindah. Dilipat dua lapis di bawah tempat duduknya. Harganya dipakai. Nah, kaya itulah artinya kehidupan pakaian Nabi. Nah, kaya itu. Ya Allah, ya Rasulullah. Kada ada merasa, sidin kada ada merasa. Tapi pakaian sidin itu tidak ada artinya unsur dalam kehinaan sidin, kada ada. Sidin babaju, tetapi tidak merendahkan sidin. Tetap sidin itu mulia. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini nyaman banar di umatnya, nyaman. Bersyukur jadi kita. Kami melihat atau apa namanya mendengar sejarah atau kehidupan Rasulullah yang memakai pakaian kaya itu, nah kita ini bersyukur banar. Alhamdulillah, hibak mamari pakaian. Nah, lamunnya bulik ni sadang ai dimilihi, nang mana nang sadang dibariakan. Yang tapih nang 30 tahun tu kada batukar-tukaran, kada pernah hanyar. Nah, tapih nang buruk tadi, nang bakas pakai tadi dibariakan, itu jadi kebaikan lawan kita. وكان ينام على الحصير ليس تحته شيء غيره. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang ia tidur atas tikar, padahal tiada di bawahnya sesuatu yang lain daripada tikar. Batikar, namanya tikar bahari itu yang pelapah kurma tu nang disusun. Nah, itu ngarannya tikar. Kalaunya kita masih ingat tu ada dahulu tu ngarannya tikar, tikar rumbia, tikar rumbia tu nang disusun, rumbia tu nah, jadi tikar. Nah, itu. Karena tabagus itu ya lampit. Kadada pang nang tikar plastik, kadada karton, kadada. Apalagi hambar. Tikar, tikar apa ngarannya tuh? Tikar, ya, pelapah-pelapah rumbia tu nah, udah urang, saya urang, susun urang, jadi tikar. Kemudian anu, tamewah sedikit, ya lampit. Tikar. Nang wayah ini banar ya, hambar banyak sudah, tikar plastik tu banyak wayah ini, macam-macam tikar sudah. Nang kita bahari tu, ya Allah, lagi halus, ya Allah. Ada lah tikar macam bagai, ada. Nah, di situ barabah Nabi di tikar situ. Sehingga sahabat Nabi ada pernah melihat belakang Nabi itu babalar bakas apa, tikar tu sidin tadi barabah. Jadi pakaian dari barabah di palapah rumbia itu, tikarnya nyaman di sini dingin. Nah, ini nyamannya yang penting. Kada mesti empuk, kada mesti hanya nyaman. Nah, nyaman tu nang ngalih dicari, cacariannya. وكان من خلقه تسمية دوابه أو سلاحه ومتاعه، وكان اسم رايته العقاب، واسم سيفه الذي يشهد به الحروب ذو الفقار، وكان له سيف يقال له المخذم، وآخر يقال له الرسغ، وآخر يقال له القضيب، وكانت قبضة سيفه محلاة بالفضة. Artinya, dan adalah setengah daripada perangai Nabi, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam menamakan binatangnya dan senjatanya. Jadi ngaran, namanya binatang, binatangnya itu dinamai oleh Nabi. Misalnya kucing, maka kucing itu dingarani, apakah ngarannya Atong, Tong, bangaran. Di kucing-kucing itu nah dingarani. Nah, bangarannya dingarani Atong ngarannya misalnya, Upin misalnya ngaran kucing itu tadi dinamai. Nang kucing-kucing itu ngarannya. Nah, siapa kucing, kada kucing itu Atong. Atau siapa ngarannya? Kete kan, bangaran. Nah, itu sunat tuh Nabi mengarani. Jadi kita pernah membawa kucing anu baumpat, siapa ngarannya jar? Kan bagus tuh lah. Kalau kucing ada ngarannya Tong misalnya. Nabi mangarani. Jadi mangarani kucing nang kita nang umpani itu nah sunat hukumnya. Dan lamunnya ada bisi ayam, ngarani ayam, ngarannya ayam ini apa ngarannya dingarani? Sunat hukumnya mengarani binatang. Misalnya kambing, apa ya kambing ngarannya tuh? Di TV tuh kada jua kita kada bagaduh kambing pang. Nah, dingarani sapi, lamunnya bagaduhan dingarani jua. Dan senjatanya dan barang-barangnya, nah, dingarani motor. Bisi sepeda motor, ngarannya apa? Yamaha. Bagus itu dingarani nang lain. Apa ngarannya? Bagus tuh. Barang-barang nang lainnya, napa dingarani? Dan adalah nama panji-panjinya, bendera, ngarannya iqab. Ngaran benderanya iqab. Dan nama pedangnya, nah, yang dibawanya hadir dengan dia pada ketika pergi perang sabilillah itu Zulfiqar. Ngaran pedang Nabi Zulfiqar. Ya, ada nang lagu Rhoma Irama, Zulfiqar. Itulah namaku, Zulfiqar. Nah, itu nama pedang Nabi, Zulfiqar ngarannya. Jadi setiap barang-barang itu dingarani oleh Nabi. Bagusnya itu lah. Lamunnya kita bisa jadi motor. Napa ngarannya dingarani, tasmiyahi sepeda motor tadi? Mobil ngarani jua. Kuda, kuda. Apa ngarannya? Mobil. Nah, dingarani jua bagus tuh. Kaina kita bulik nih, kita cari ngarannya nang cocok lawan mobil, lawan sepeda motor, lawan sapida. Lawan apa nih dingarani? Kenapa Nabi mengarani itu barang-barang sidin? Kaya pedang ngarani. Dan adalah baginya itu pedang yang lain yang dinamakan mahzam. Ada jua. Dan adalah lagi baginya pedang yang lain dinamakan akan dia iqab tadi, Zulfiqar, Mihzam, Rusuk. Dingarani Rusuk, Ar-Rusuk, pedang sidin. Jadi tiga sidin, Zulfiqar, Mihzam, Ar-Rusuk. Dan lagi baginya Nabi memiliki pedang yang lain dinamakan akan dia Qadib. Ampat Nabi bisi pedang. Dan adalah tempat pemegang pedangnya itu dihiaskan dengan pirak. Nah, itu pedang Nabi. Di rumah tuh ada parangnya kan tiga. Tapi kan sagan menyembelih aja pang. Kada sagan perang. Perang melawan sapi aja. Sapi, kambing. Nah, berarti dingarani bagus. Kita mau ulun ngarani kena Zulfiqar, ya. Imbah itu ngarannya Qadib, Mahzum. Nah, tiga. Maulah lagi sabuting kena jadi kaya Nabi jua empat buting. Nah, bagus. Tapi dihiasi dengan pirak. Nabi ini sagan perang, kita sagan menyembelih. Masya Allah. Nah, ada ngaran-ngarannya, ya Allah. Samuaan itu barang-barang dingarani sidin. Nah, betasmiahan gitu. Bulik ini dingarani parang, pedang itu dingarani, sepeda motor dingarani, apa ngarannya? Sepakat tuh di rumah ngarannya. Sunat hukumnya. Wa kana yalbasul mintaqata minal udmi fiha salasu hilaqin min fiddatin. Artinya, dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai tali pinggang daripada kulit yang merah. Kita bepanding, bepanding. Nah, tali pinggangnya panding lo. Kalau bahari misalnya orang bejara salawar, memang bahari kadada panding, mana bejara salawar, itu aja salawar bejara. Nah, oh ya, ini kan ada panding dari kulit. Nah, Nabi memakai ikat pinggang, tali pinggang daripada kulit yang merah, yang disamak di dalamnya tiga lingkaran daripada pirak. Ada di sini, nang di mukanya itu ada. Nah, diulah dari pirak. Berarti khusus nih panding Nabi ini. Ikat tali pinggang Nabi ini khusus ada piraknya. Berarti baulah nih, apa ngarannya nang mukanya tuh, ngarannya ya, kepalanya tuh nah, dari pirak menurut Nabi. Jadi kita bepanding tuh ingat bahwa Nabi itu memakai tali pinggang nang di mukanya tuh adalah pirak. Sunat hukumnya jadinya. Nah, jadi nang kita bepanding, nang ada misalnya ikat pinggang, tali pinggang, sunat hukumnya. Wa kana ismu qausil katuma wa ja'batihil kafura wa kana ismu naqatihil quswa وهي التي يقال له العضباء، واسم بغلته دادل، وكان اسم حماره يعفر، واسم شاته التي يشرب من لبنها عينة. Artinya, dan adalah nama busur panah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Qatum. Al-Qatum. Busur panah Nabi itu nah, ngarannya Al-Qatum. Busur tuh ini ya, nang tatariknya itu apa? Gagangnya lah. Busur tuh nang panah itu, anak panahnya. Itu Al-Qatum. Wa Al-Qatum ngarannya, dan manamai ia akan tempat panahnya itu Al-Qaqur. Tempat panahnya berarti gagang itu, gagang yang panjang. Al-Qaqur. Dan adalah nama onta Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Al-Quswa. Quswa ngaran onta Nabi. Al-Quswa, pas ini ta'ali, datang Al-Quswa ontanya dingarani. Yaitu yang dinamai baginya, yaitu yang dinamai baginya Al-Uqba, Uqba. Dan adalah nama bagalnya. Bagal itu tarandah pada kuda, tatinggi pada himar, keledai, tatinggi bagal. Apa nama bagalnya? Itu Dadal, Dadal ngarannya. Dan adalah nama himarnya, himar Nabi, Ya'fur. Ya'fur ngarannya. Dan adalah kambingnya yang meminum ia daripada air susunya itu bernama Ainah. Nama kambing. Oh, Ainah. Nah, itu kambing ngarannya tuh. Kada mengiau kambing, kada, Ainah. Susunya diambil, diminum. Nah, jadi dingarani samuaan, samuaan apa? Binatang Nabi. Himar, onta, bagal, kambing, bangaran. وكان له مطهرة من فخار يتوضأ فيها ويشرب منها، فيرسل الناس أولادهم الصغار الذي قد علقوا فيدخلون على رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يدفعون عنه، فإذا وجدوا في المطهرة ماء شربوا منه ومسحوا على وجوههم وأجسادهم يبتغون بذلك البركة. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya itu tempat mengambil air sembahyang. Ada tu Nabi wadah sagan sidin untuk bawudu daripada tanah. Namanya kita sini kan kandi, ya Allah, kandi. Nah, dari tanah liat kandi sagan baudu. Yang mengambil air sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalamnya dan minum ia daripada air itu. Oh iya, sampai sudah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat kita mendengar, berkat kita mengaji, berkat kita menuntut ilmu ini, kawa kita menuruti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita selalu mencintai, menambah-nambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menuruti apa yang dikerjakan sidin. Amin ya rabbal alamin. Saya hilaf mohon maaf. الفاتحة.